Actif yw adran chwaraeon a Hamdden cyngor sy'n Caerfyrddin, a'n cenhadaeth yw gwella llesiant rhoi ysbrydoli a'n poblogaeth i fod yn egniol am oes. Mae cael oedolion yn actif yn galluogi i gadw'n hynny yn hanfodol bwysig i ni. Sut ydym yn gwneud hyn? Yn gyntaf, trwy helpu bobl i helpu eu hunan. Gallai hyn fod trwy helpu clybiau chwaraeon i ffynnu ac i ymestyn eu darpariaeth. Mae'r twf enfawr mewn chwaraeon cerdded yn ddarlun gwych o hyn. Neu trwy ein darpariaeth ein hunain, mae ein rhaglenni pwll nofio a ffitrwydd amrywiol bellach yn cynnwys campfeydd gwych, croesawgar ac ystad eang o ddosbarthiadau ar gyfer pob oedran a gallu. A hyd yn oed yn cynnwys sesiynau ar badlfyrddiau sefyll ar eich traed ac beiciau chwilbedlon y dŵr. Hefyd, mae gennym nifer cynyddol o leoliadau yn y gymuned, lle mae sesiynau actif yn cael ei gynnal neu lle gellir ddod o hyd i llys genhadol cymunedol gan i wneud mor hawdd â phosib i oedolion fod yn egniol yn eu hardal eu hunan. Yn ail, rydym yn darparu cymorth pan fydd ei angen ar bobl. Mae amrywiaeth cynyddol o gyfleoedd y gellir cyfeirio pobl atynt ar y tir ac ar y dŵr. Mae'r rhaglenni cofleidiol fel mae eich iechyd yn bwysig yn cyfuno ymarfer corff a newid o rhan ffordd o fyw. Mae ein gweithwyr ymarfer corff proffesiynol yma i helpu pobl sydd ag ystad eang o gyflyrau meddygol i elwa o weithgarwch corfforol ac mae un o'n cynigion mwyaf newydd, Good Boost, yn defnyddio deallusrwydd artiffisial i fynd â phobl ar daith unigol i wella iechyd. Yn drydydd, rydym yn darparu cymorth arbenigol parhaus drwy ein gweithwyr ymarfer corff proffesiynol cymwys sy'n defnyddio gweithgarwch i gefnogi bobl trwy eu siwrnau anodd fel canser a gwella ar ôl stroc. Yn actif ein nod yw hyrwyddo a galluogi iechyd da ac atal anweithgarwch ac afiechyd. Rydym eisiau sydd Caerfyrddin unol sy'n helpu i fynd i'r afael ag unigrwydd ac arwarhanrwydd. Felly am beth ych chi'n aros ar eich traed, actif amdani.